Nos grandinan, ken por defendé nan? Nan por defendé nan ku nos yunan por defendé nan mes. P'esei nos tin hasié pa nan. Ta p'esei, si lokual ku ke pasa, loke pasa, pasa, pero nos a hasi lokual nos ke i e koki lokual si a pasa, esei si mi ke yuda konta, ku dor ku esei si nan hasié nan hasié, e ta nan asuntu awoki, esei koki no ta kos di mi mas, koki a bira asuntu di Caribe, e ta un asuntu di Latinoamerica ku a besi ke koki awoki. Ami djis papia a splika awe konta. Ki kon leu nos a yega? Caricom, si, paisnan Caribe ta afiliá na otro organisashonnan mas grandi manera CELAC, asina ku Non-Aligned Movement, tur e kosnan mundial ei, nan tur a integrá den otro ke nos a bira un issue mundial den momento aki, Boneiru. Anto esei, mi a splika, a duna Hulanda por fin e. E kuminsa e kaminda pa e kansa kuminsa hasi lokual ke supos di hasi, anto por un bisa an lami hasi hasi kada movishon ke hasi ta mas miyon pa nos. Pasobra awor ki manera lombra reina na Nashonnan Uní ta masha bon pa Boneiru pasobra Boneiru su nomber a bira konosí. Prome aña pasá yu no sa ku Boneiru ta eksistí pero awe sí. Anto e kos ta loke ke no bisa. Nos si ta bis'é loke ku nan no por papia pasobra Hulanda ta dikta kinan tin papia, nos si ta bis'é pasobra ta nos derecho, mi derecho ta ekspresá mi mes, mi derechonan humano mi a pará p'e i esei si nan ke keda skondié hunga ròl di desaroyo pero kitando e derechonan afe nan esei no ta bèrdat, esei no ta eksistí, esei nos ta keda denunsi'é i nos ta kere den momento aki Boneiru a dal un stap grandi internacionalmente pasobra bos de Boneiano a yega.